Bueno, gente, algo que estoy viendo acá en el trabajo, una Kinko Grand Beam antigua, ¿no? Pero fíjense el apaño que le hicieron, meter una caja con un remache en el medio del volante que se ve que se le había roto o lo que fuera. Y nada, el amigo tiene una inventiva, un apaño así, distinto. Yo no se lo haría, por ahí sería para poner el móvil o lo que fuera. Y nada, ahí la tenemos, aparcada con su caja de madera remachada en el volante o en el manillar de la moto.